Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithinjiwe emolweni. Sizawungena kuYeremiya 33 namhlanje. Profeti uYeremiya usesejele, usavalelwe kwelaa bhodo lokuqala. Masive ukhululwa ekuthinjweni itsho njalo isihloko sethu. uYeremiya esavalelwe eyadini yabalindi labuya lavakala okwesibini kuye ilizwi likaNdikhoyo. Lisithi, verse 2, uNdikhoyo owenza ihlabathi walibumba walizinzisa ugama linguNdikhoyo utsho ukuthi khala kum. Verse 3, khala kum ndikuphendule, ndikwazisa izinto ezinkulu ezingenakugocagoca obukade ungaziqondi. uYeremiya makathandaze kuye, makakhale kuye, angathuli. uYeremiya wayesithi lahlile uyehova, yabona ngoku seyide suku lwesibini ndibanjiwe, akathethi nto. Noba wayesezixelele ukuthi hayi ngoku ulahlile, sele miserable, kodwa ilizwe lathi ukhale kum. Lelizwe lam nawe elo into uyehova ufuna sithini. South Africa uyehova ufuna sikhale kuye, singaze sithule kuko konke okwesijongene nabo, obubunzima obunje, sonke sisivumo from pit of hell. Uthi uyehova masikhale kuye, uzasinika isisombululo. Asizithobeni South Africa, asizithobeni Afrika, sibuyeleni kuyehova, sasinika isisombululo sale nto zoba selwe sodwa kanjena. Le nto eyenzeka mnandanga mani. Khala kum, litsho ilizwi, khala kum ndikuphendule. Khala kum Yeremiya mprofeti wam, ndiza kuphendula, ndizikwazise izinto ezinkulu ezinqabileyo nezinzima obungazazi, obukade ungaziqondi. Verse 4 to 5, nditsho izinto ezimalunga nezindlu zesisixeko nebhodo lokumkani zabo bakayuda ezadilizwayo, nezimalunga neenqumba zokulwa namakrele amakhaledi anihlasele ngawo, aza azalisa ezi zindlu ngezidumbu zabantu endandizimisele ukubatshabalalisa. Ngenxa yomsindo wam ovuthayo xa ndandifulathelwe esi sixeko, ngenxa yobugwenxa baso. Athi uyehova wasifulathela esa sixeko ngenxa yobugwenxa baso, ngenxa yezazithixo babezikhonza, ngenxa yokungamhloniphi, yongammameli. Nathi ke kukhona isizathu esenza yonke le nxushu. Kukhona isizathu, siye sasuka uthi simflathele uyehova. Le uyatsho ukuthi njena ngenxa yoba nanindiflathele, yonke into endayenza ngumsindo namhlanje njengoba kugcwele izidumbu kusefa abantu, kungenxa yoba esasizwe sasimflathele uyehova. Lilizwi lethu eli, wake up call yethu le yokuthi masiyekeni ufulathela uyehova, sibuyele. Uthi ngokubhekiselele kwezi zinto utsho uNdikhoyo kaSirayeli ukuthi, verse 6, ndosinyanga ndisiphilise esi sixeko. Promise keeping God, loving God. Uthi uzosinyanga esa sixeko ndasiphilise. Lelizwi yethu, xa sibuyele kuye nathi uzosiphilisa yonke le nto sikuyo. Uzosinyanga esizwe sase-South Africa, uzayinyanga iAfrika. Isithembiso sakhe eso, yanaka izithembiso zakhe zibuyesenene, aziphelele emoyeni. Ilizwe lakhe aliphumi kuye ningawenzanga, ningafeli lilambathi, alibuyeli kuye lilambathi. Xa liphuma kuye liya lenza le nto ayithethayo.
uthi ndosinyanga sisithembiso esi-6 ndosinyanga ndisiphilise sisixeko ndibathi jize ngoxolo nokhuseleko abemi bazo. Haleluya, thank you Lord. Sasinika ukhuseleko South Africa uzasinika ukhuseleko noxolo. Peace. He's a Prince of Peace kaloku. Yesu uzasithijiza, uzasipha nje. 7 abantu bakwaYuda nabakwaIsrayeli ndobakhulula ekuthinjweni. Uzabakhulula ndibamilisele njengaphambili. Sisithembiso sakhe, sisithembiso ukuthi ndizawunikhulula lelizwe lakhe phakathi kwawondo loo maxongo. Imeko yayimaxongo kodwa ilizwe lona lapho njengoba liphuma namhlanje singalithatheli phantsi, livela kuye. 8 ndobahlambulule bugwenxeni babo bonke abandone ngabo, ndibaxolele amatyala abo, nokundivukela kwabo. Athi uzabaxolela amatyala abo, akakhathali noba bebenze ntoni, uzabaxolela amatyala abo, uzabahlambulula. Ilizwi lethu leli lilizwi lethu i-end times, ngoba sesamflathela yonke. Uthi ke ngoku noba besesimflathele kangakanani, noba besenze awaphela amatyala, uthi kodwa xa sibuyela kuyo uzosihlambula, uzasinika uxolo, uzasinika nento nokhuseleko. Sizawuhlala kamnandi sikhuselekile phantsi kwesandla sakhe. 9 esi sixeko siya kuba ngumthombo wofuyo. Uthi saba ngumthombo wovuyo kubo, ibhongo neqhayiya lawo emehlweni entlanga zonke zehlabathi xa zisiva ngezinto ezintle endizenzela zona. Nditsho zothuke zinkwantye zakubona uxolo nenhlalakahle yabo exhanyulwayo. Ezinye izizwe ziza kuthuka ngoba uzalihlangula lalizwe, uzawubuyisela. God of restoration. Kodwa izawuthuka ziza kuthuka zixelise zothuso zimiracles awazenzayo, wabasindisa kulwana, wabawelisa kulwana oluvu lugcwele. Wenza indlela entlango. Thixo wethu njalo is amazing. Verse 10 utsho ondikhoyo ukuthi aba bantu bathi le ndawo yinkangala engamiwa mntu nezilwanyana. Ewuthi engamiwa mntu engamiwa nasilwanyana. Ewe kunjalo, iidolophu zakwayuda nezitalato zaseYerusalem azinabantu, akukho nazilwanyana. Kanti iza kubuya ivakale intswahla yemigcobo. Athi kanti basezawubuya kubuye lijoy yabo, banxole benze intswahla bevuyile. Verse 11 yemigcobo nemincili kuvakale izwi lomyeni nelomtshakazi halala kutshatwa kuguywa kumnandi. Uthi sezawubuya imiguyo. Nakuthi kazuzusoloko kunjena kusiliwa Afrika, akuzusoloko liwa South Africa. Masibuyeleni kuye unezithembiso senzayo ukuthi uba kusezawubuya kubekho intswahla, kusezawubuya kubuhalala halala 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 halala. Uthi kuzovakala ingoma yabo bazisa umnikelo wombulelo endlwini kaDikoni. Uthi basezazisa iminikelo kwindlu kaDikoni. Ubuya nikela ungabikho nto oza kususa
ayifunayo le xa seyicawe ufuna sinikele into ayifunayo le ingava abantu besidiscourage ukuthi hayi into abayifunayo noba abefundisi bakaThixo sebeshumayela kamnandi kodwa into ezawulandela ke phayana yimali izawuthini ungayifuni imali izawuthini ungafuni imali kupha bengafunwayo andithi nakwindumba ayafuneka imali andithi nasemagqebeni ayafuneka imali yeka asiyeni ulahlekisa abantu uthi makabongwe usomandla onke undikhoyo ngokuba elungile ububele bakhe buhlala buhleli haleluya uthi basezawubonga amakhulu eli lizwe ndiza kulibuyisela kundalashe lichume njengaphambili utsho undikhoyo zizithembiso zakhe ezi and izithembiso zakhe ke yena kuyazifiselisa verse 11 verse 12 utsho undikhoyo usomandla onke ukuthi kanye kule ndawo iyinkangala ingamnye wamntu into efunekayo lukholo ukuthi ufuna sibe nokholo sithembe ilizwi ukuthi kuloo nkangala okuyo God is able to change it ayenze le yakuve uyicela nasoloko sicela sijonge izinto ezinhle sibe positive siba negative siyekuchaza imeko uba imeko imbi kanjani asimxelele lento esifunayo uba siyifunile sifuna kanjena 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 kanje empilweni zethu nakwilizwe lethu sifuna kuhlalwe kubekho uxolo abantu bafumane imisebenzi abantu basebenze sifuna sihlala nabantwana bethu sibakhulise kakuhle sibafundise imbeko sibafundise indlela yokuphila indlela yokuphatha abazali indlela yokuphendula ebazalini indlela yokuziphatha yonke ezi zinto uyawufuna sizibeke phaya etshatshalazi as families yonke into esiyifunayo siyiphaya siyithethe utsho undikhoyo usomandla ukuthi kanye kule ndawo iyinkangala apho kwinkangala khona kungasetyenzwa kuphela imisebenzi masicele kuye verse 13 uthi ezidolophini kwele ndaba neza kumazantsi endaba nakumazantsi eJuda nakummandla kaBenjamini nakwiilali ezingqonge iYerusalem nakwiidolophi zakwaYuda kobuya kubalwe imfuyo ngabelusi ale promise utsho undikhoyo 14 nguwo lo umlomo kandikhoyo iyeza imihla ukuba ndizifezekise izithembiso zam kwisizwe sakaIsrayeli nesakwaYuda 15 ngaloo mihla kanye ngelo thuba luvelisa uDavide ihlumelo elinobulungisa uya kuliphatha ngokuthe tye nangobulungisa ilizwe lonke laa profesi yokuza kaYesu Kristu yiyo izithembiso zethu verse 15 yes izithembiso kaYesu Kristu verse 16 ngaloo mihla abantu bakwaYuda bohlala bengabasindileyo nabemi baseYerusalem bohlala bekhuselekile le nto kudala sithetha ukuthi xa sikuYesu sikhuselekile sisindisiwe sikhuselekile nazi izithembiso ukuthi abantu bakwaYuda bazahlala bengabasindileyo ezonweni nakwixhele nasekuguleni nakwizifo nakwizilimo abazubabodwa ngoba bazabe benoYesu Kristu abazawuthemba yena abazawuthandaza dala esi siprofeto sangena ukuthi masithe sikhetheni uYesu empilweni zethu ngeva abantu bemoka uYesu bemoke wesenze moke nge-Christianity that is why njena ixesha i-end times isenjena kwenzeka into ezininzi we are mocking God too much we mock God too much yenze into yohlekisa ekhuselekile igama ayabizwa ngalo lithi undikhoyo ubulungisa bethu undikhoyo ubulungisa
verse 17. Ewe undikhoyo uthi kwaDavide, soze inqamke indoda yokulawula kwaSarayeli, nakubaLevi bohlala bekho ababingeleli bokwenza amadini atshiswayo naweenkonzo nemibingelelo. Lavakala ke 19 kuYeremiya ilizwi likandikhoyo lisithi, utsho 20, utsho undikhoyo ukuthi xa ungatshitshayo umnqophiso wam wemini nobusuku, kungabikho mini nabusuku ngenxa elimisiweyo. God, he loves i-covenant. He honors i-covenant. Utshilo yabona namanje uyayiphinda le nto uthetha usetha nge-covenant. Utshilo kwelaa nto kuPsalm 89 verse 39 athi, soze ndiwutshitshise umnqophiso wam, lingasoze liwe phantsi ilizwi lami endalithethayo. Itsho ngesingesi ithi, my covenant will I not break, nor alter the thing that is gone out of my lips. Singasusini kuye. He's a God of covenants. He's a covenant keeping God. Nanze nalapho uya-emphasize. Uthi xa ungatshitshayo umnqophiso wakho wemini nobusuku, ungabikho mini nabusuku ngenxa elimisiweyo. Uthi 21, uthi ungaphela nomnqophiso wakho nesicaka sakho uDavide, angabi naye umzukulwana oyabulayo esikhundleni sakhe, kwangokunjalo nomnqophiso wam nabaLevi. Uthi soze ndiwutshitshise wokuba bahlale, umnqophiso wam nabaLevi wokuba bahlale bendikhonza. Ufuna sisoloko simkhonza, masingasukeli kuye, siziphosanisa namathamsanqa e-covenant. Covenant i-agreement. Uyasazi isithembiso sakho, uyasigcina, nathi masihlale kuye sisitsho sithi ayizukwenzeka. Athi umtyholi xa sithi kuza kwenzeka into ethi, Lord, ayizukwenzeka. Then i-covenant yam, umnqophiso wam naYehova awutsho. Uphikise. Sizawuzazi njani ezo zinto xa singayifundi iBhayibhile? Sizawuphikisa ngantoni? Ngoba kuphikiswa ngelizwi. Uhlaselo lona kakhange athi asoze lubekho. Tshilo wathi njena yena he has overcome the world. Jesu tshilo. Ndithethi ukuthi i-opposition izabakho, i-attacks izabakhona. Kodwa ngoku indlela esizawuphendula ngayo kufuneka siphendule ngelizwi. Sekuphendula ngezindlela esiva ngayo, indlela esifila ngayo. Siye kuphendula ngezithuko, akufuneki izithuko phaa. Kufuneka ilizwi. Uthi abaLevi, uthi i-covenant yam nabo yokuba bandikhonza soze ndiyiqhawule. 22, njengokuba zingena kubalwa iinkwenkwezi esibhakabhakeni, engena kulinganiswa nentlabathi elunxwemeni lolwandle, ndiyakwenza njalo ukusandisa isizukulwana ngesizukulwana sam uDavide nabaLevi abandikhonzayo. Uyava? Xa simkhonza uyawuva zikhona izinto ezintle asenzela zona, masingasukini kuye. Yiyo loo nto sibiza abantu sithi amkelani uYesu, amkelani uYesu. Kukho izithembiso, uyawuva is not a man, God is not a man to lie. Uzayiphila. Verse 23, lavakala kuYeremiya ilizwi likandikhoyo lisithi, 24, ukuvile na okuthethwa ngaba bantu besithi izizwe ezibini awazinyulayo ndikhoyo uzibukule, ngokwenza njalo banyelise abantu bam ngokungathi awaselulo uhlanga emehlweni am. Utsho undikhoyo ukuthi 25, xa ungatshitshayo umnqophiso wam
kunjalo ndingabasibukula ndingabasasibukula isizukulwana nesikaDavide isicaka sabo, kungabi sanyulwa mlawuli koonyana bakhe alawule inzala kaAbraham noIsaka noYakobo. Unakanye ndiza kubakhulula ekuthinjweni, ndibabuyisele kundalashe, ndibathi jise ngemfesane. Icovenant ayenzayo ngoku nama-Israelites ukuthi nje ndimile icovenant yam of peace, icovenant yam of love, of taking care of them, icovenant ye-security. Zaba nemfesana, zaba nenceba kubo, zonke ezo nto ii-covenants, zonke ezo zithembiso. Ayiyontsomi iBhayibhile. Asihlale kwicovenant. Sithi ukuthi uYehova bethe uzasenzela oku xa siya kuye. Sithi umzali wam uthe le uzayenzeka, sithandaze ngelizwi. Ungathandazi nje ngoba sifila ukuthi sifune into ethile. Sithi sifune ilizwi eBhayibhileni ukuthi leliphi ilizwi elihambelana nale nto endiyifunayo okanye le meko endijongene nayo. Sithi iBhayibhile ukuthi umzali wam uthe uzawundenzela le nale nale. Andiyiboni indlela apho uthe uzawuyenza indlela. Ndakubona uyenza indlela entlango for amaSirayeli, nakum uzawuyenza indlela. Moya Ongcwele ndiyakwazi, ndiyakuthanda Moya Ongcwele. Sitsho njalo siye kusoloko simnyemba, simhleka, simmoka uMoya Ongcwele. Hey, God is not naughty. Kenziwa njalo. Sihlaleni kuye, sizithobe, senze yonke into ayifunayo. Amaxhoba ayakhawuleza kwi-end time. Ngaloo ndlela saba ne-peace. Sizaba ne-peace, sizaba nobomi. Uzaziva nawe ukuthi unobomi. Kunjani nje uyadirect, uzasigayida, uzasinika i-direction ukuthi yabona ke ngoku xa usujongene nale nto yenza kanje, hlala apho yenze kanje, akunike nelizwi ukuthi yenza kanje. Funda iBhayibhile ngoba yiyo into esiyonqanayo uyifunda. Athi ufunda iBhayibhile le uzobona ukuthi uThixo uthembeke kanjani. Sawuyazela apho ukuthi uThixo uthembekile xa singazuyifunda iBhayibhile. Masivumeni ukwenza yonke into, sibe obedient, sibe humble, sibe conceited, riding high horses. Sibe humble to God. Humility yethu masibonise uThixo, obedience yethu masibonise uThixo ngokwenza le nto ayibhalile eBhayibhileni. God bless you.